Kardom, Karbi arat, and welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs. Jorat atum, pini abangke la theng parphang lo yo, pa kepangcheng hedi. Amat pini a-vlogs abang ta camping tho kedo dam ajo. Lasi hedi hala Atar Kilir a-resort he, hala dak ke ajo abang atur lang mesen, abolon lang mesen pu abang chethan mati di. Lasi hala bangso arai si kedo dam, lasi yo non ke habit angbong si dolang. Lasi yo theng dolo, oh, ladak neliphi tent dolo, lapen neri sangho atum ako kaprek a-tent vanbom lo he. Lasi nanglangdun bom tha. Non si dambom alang de rat atum. Yo, lapu artu lok lang yo, tet pon nanglang, anke ri sangho atum dokok amat yo, asapso tent pen theng chelar detlo. Neri harjak det mati di, lasi nanglangdun tha. Artu ketet. Yo, rat atum, pining ria camping abangke ladak si dopo, pulo. Lasi nanglitum aphan adim nangpaklang po de. La chibikok lang. Yo, rat atum, halapu abangke Atar Kilir a-resort dolo lapen jo non nelitum hem chepondet chevandet me ahem hedi. La kekimi abangke, yo, labangso Sangtimili ajo lo yo. Sangtimili, oh, labangso ajo si kimpo, anparke alam abang nelitum ladak adung, alam abang nelitum dak kekim-i athe abangke lang abang tebok hetlo. La Karbi Langpi aroi abang tebok hetlo, anparke nelitum lang achosok pini ta joike pu. Lapuson ajat si matha rong lo yo, anparke yo. Yo, apirthe pensi inglong lo, anpar inglong angbong lo yo. Pinung ve abangke sangdunji. Yo, halapu abang mandu do. Yo. Kenelo, rat atum yo, tent ta ready lo, anparke me ta pakar lo non abangke, lasi ladak non neli dobom adim hedi, arning sam abotor. Nanglitum aphan labangso adim nangpaklang phrui la, pulo yo. Lasi kepangthang neng ke hem pen helo ik vinglo, ladak an abangke abangke di. Lasi first time lo, ajo hem pen kahelo ke abang nang esa hedi. Lasi koson ma, nanglangdun ik bom tha. Yo, rat atum, hala dak abangke Karbi Langpi Hydro Project ala power house along abang lo. Lasi hala light che-on elo yo, anparke vangthu nang ha greenness. Greenness ta abang me mate light chepakar elo. Lasi anparke non, oh, nelitum. Lasi. Yo. Yo. Welcome back to my Thakri channel. Yo, rat atum yo, nungve aphan lo yo. Tha-ok angthan lok lo yo. Yo. Lasi, mane anuttin ta la greenness along hedi, ajo abolon ko-an lang me ma ke lain pu atum ta do, lasi nelitum yo. Arat do he ke bang. Lasi, ha adung an pasik sak damde achar si kesang lapu ya lo yo. Yo. Anparke non lomso te greenness ta ho. Lasi neli abang asapso ajo footage nangpaklangpo. Rat atum yo. Anpar ke mari ta thik lo. Anke la tent abang ke puating hap nangpo lo yo. Lasi dei, penap adap ako labangso adim, penap adap langthu nang. Non abang ke neli ta mek jangpo pu lo, lasi kadokave atum aphan ta ajo ke melo, mek jang lonang lapen pinung beda. Koson ne kepangthang-i, kai abang pin adim si kevang lapen pini abang hem pen ta helo bing lo. Lasi pini achemanji ajo pangthang mek jang thek-i ne thakthe ne nanglangdun-ik bom tha. Dei, rat atum. Jo rat atum yo, porphai pho lo non ningke jo. Ar-i thu ke yo, langtha tent cham plak an jo arlo pen ta. Jo asapso le paro lote bupro puya yo. Lahai jo ke li thu, tatan lo yo la lim thu ke avelo. Yo, sampri kimi nangturpo dokdok lo yo. Lasi kadokave rat atum aphan ta adap kimi kardom dei ho. Lasi yo. A place hedi mane patuve kedo abang he. Ingsampik, ar-e dopik ladak. Amat jo, hala tent ta chak ne tel lapu aya le. Mane bupro ason do ingsampik ah. Yo. Tuve do adim hedi lasi rom abang ke mehang simur dam te. Langroi an si dap nangpo, ta dam te la lomso. Kangsam ta kangsap yo. Labangso hala marjan ke koson ne. Langmesen ne lang nungdak lo ne ho sitame. Lapulo, chingvai sosoi ama neli ta nangdun-ik pulo yo lasi. Ajo abang ladak si dolo lapen yo lapu an ta. Yo, hem ke don ta ave sa non abang, hem si kimi la mandu do. Hem si kimi aphan abang non jo la bilok pui ho. Kove che-e abang chepapang cheng ren tilo yo, lahai jo si dolo yo. Yo lang sa yo, yo. Yo lasi, hem puyat abang hala Greenness Resort kim chok lapu na lo. Pare tuve kedo abang ta thangthe. Lasi labangso a-vlogs ta lapu an lo yo pare kangton pu puya lo lasi. Jongsi langmesen pulo tangte nanglitum le matha-ik rai non. Subscribe kre lang pulo tangte kanghon pen subscribe-ik non. Lapen jongsi like kre lang pulo tangte pisi ra non. Like pidam sera ho pa-ong-o noi la like puchot bang lo. Likes puya the. Pa-ongpik non bo. Lapen anpar ke yo, share-ik po, share-ik non, ron-ik non. Yo lapulo. Lasi ladak alom yo neli nangpaklang phrui po dei, tuve neli kesang adim he. Yo, patuve hala tent abang nelitum hapusi kimyong halabangso arpu pen hapu nathu lasi checha lo. Lasi yo. Anke lahai jo abang ke nelitum arai lo yo. Yo. Pirthe along abang te do do mesen area hedi. Langroi kung lang ta join muchot lo. Si next abang ke kodak lo ne kedam lang yo. Planning avelang seta ajo alamarjan abang ta selam selam go. Athema kedo he ning arong me me ho ajo hedi. Bayok ta pudam-et lote nangpasiksak abang ave thang ave. Yo mane freedom pen dolo. Sonia hedi. Mane ning arong me me ho kedo lam me chothor bor nangpo. Lapu an lo. Labangso a-vlogs mate night camping a-video mate alamarjan. Lasi hedi. Next a-video mate alamarjan along chetong thu lonang lasi yo labangso chepondet chevandet me ahem hedi. Neli chevlog lang. Anpar ke kadokave atum aphan ta nangchepadilo lasi labangso vlogs ke dak-an si kepajutlo. Tata, bye bye, good night, everything lo anke. Mo chetong thu lonang nanglitum la. Nanglitum ta share-ji pulote share-ik non, langmesen pulo tangte. Lapen subscribe kre lang pulote subscribe-ik non, neli vlogs ke kangton lo dei ho, kardom.